Abo first vlog norok o vlog o shooting khaimai nuknai norok naidi ano bisik chajaknai subscribe khai tei like khai tei share khai di hinkhe abo ani first vlog ang kisa lachima kahai bongnai hinkhe tini shooting khaimache cover shooting hinkhe norok amo choya karwi naidi hinkhe ang tei sana muchungo amo tu channel kwtal bwla aro baksa cover dance dajak hinkhe amsukno norok naidi clip shooting ni video naidi iko hatai abo khe selina laijakmani bono takma chana tachak ang laichio hingke bai khe bo shooting kha khaina hinba amokhe payel amo rok khe cameraman darachok hingke tei masa phai tongo amokhe kaga kwlaio bo phai tongo bo phai ni chwng photo rok bui tongo taihaino hingke tei thumbnail rok bo bulai tonglaio hinkhe norok naidi choya karwi amo khe thumbnail naisijak wngkha norok kisa sabaidi dol rok first vlog ang abo pai kheno parcel nahanani thangkha parcel nahanani hinkhe chwng tabuk thangui tongo koso pai khe parcel nama ya school khe chwng porimani khumpui school hingkhe yang tongkha supermarket hinkhe iko abo to naphik faikha parcel o ayang kinaro helmet uklugo si borok hingke taisa phirok bwkang phirok tongo nogo phirok hingke chang tabuk thangkha hingke je tukukha hingke che tabuk no ang tabuk bazar habai chamin rok chai chicken chamin rok tei nog no phunuk yalo khe chakra rok khunjaknai siang hingkhe chwngto nogo sokpai tongfaikha tabuk khe chathara kwbaiui mwlak baiui iko khe wngka o tang khammo pogsi tongsi bumung pti college ganao hingke tachulai haiyui sini nokni lama o sokbaikha sini nokni lama o hingke abo khe sini nokni lama amche piya bathai gana chungo yang thang hai norok hingke ang bwsaka tei manui nyaar haio flipkart ni hingke bo naigana bo hingke phunuk oro khe khela thungmai tonglaio hingke abo khe nana sini nokni nana ya tang haino nana nungma tang hingke abo khe girja sini hingke tabuk ang nokni gate o sokbaikha iko hingke tabuk ang habui tongo obo khe sini nok norok hingke ang tabuk shooting khaina chong jagao tukubaiui norok naidi yani kwkhwui hatam jani nai tongo hingke ang asuk vlog bo khaina rwya kwtal bwla hingke abo khe bachoi mong nogo faikhe tang.